Assalamualaikum, Abiya. Kiban huköm ureueng ka lheueh geujok u haji, geujak u haji sigoe, tapi gobnyan geujak sigoe teuk, sehingga han leupah ureueng nyang laén. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Fastabiqul khairat." Berlomba-lombalah kamu di dalam, yaitu berbuat kebaikan. Jadi hana peue. Tanyoe ka lheueh tajak u haji sigoe treuk, hana meusti tajak jok keu ureueng laén. Cuma meunyo na keuseumpatan tatamong lom, soe-soe nyang roh ka kheueh ureueng nyang raseuki. Jadi, itu saboh peumahaman nyang salah. Gara-gara ureueng laén hana ijak lom, tanyoe hanjeuet tapasoe-pasoe lé nan. Jadi, hana bersalah para ulama-ulama, para teungku-teungku, tanyoe-tanyoe nyang begitu ka tawoe haji, ka tapeutamong péng lom untuk tajak u haji. Nyang penting tajak nyan di ateueh jalan kon peungeut. Di ateueh jalan nyang benar sesuai lagée peraturan. Jadi kira-kira demikian.